Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. قال تعالى في كتابه الكريم: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam majlis yang mulia, marilah kita bersama-sama membangun sebuah cinta. Bukan suatu cinta yang biasa, bukan suatu cinta yang menghasilkan derita, bukan suatu cinta yang menorehkan luka, bukan suatu cinta yang menghasilkan penderitaan tiada tara, bukan satu cinta yang menjadikan hati getir saat mengenangnya. Hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, cinta yang kita bangun adalah cinta yang luar biasa. Cinta yang disetujui, direstui, diperintahkan oleh Zat yang Maha Esa. Cinta yang berpahala. Cinta yang menjadikan hati selalu berbunga-bunga. Cinta yang berujung dengan pertemuan di surga. Hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, kenapa cinta ini begitu luar biasa? Karena kita sedang membangun cinta kepada seorang manusia yang dianggap cahaya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Seorang manusia yang dianggap cahaya oleh Allah SWT. Seorang manusia yang saking bersinar wajahnya, sampai bulan pun malu untuk menampakkan sinarnya. Seorang manusia yang begitu mulia. Seorang manusia yang begitu sempurna. Saking sempurnanya Allah Subhanahu wa ta'ala memujinya, menyucikannya dengan pujian-pujian yang tidak pernah dikatakan untuk siapapun yang ada di dunia. Allah Subhanahu wa ta'ala mensucikan akalnya. Maka Allah berfirman, "Wa ma sahibukum bimajnun." Allah Subhanahu wa ta'ala menyucikan pandangannya, "Ma zaghal basar wa ma tagha." Allah Subhanahu wa ta'ala mencucikan dadanya, "Alam nashrah laka sadrak." Allah Subhanahu wa ta'ala menyucikan lisannya, menyucikan kata-katanya, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Allah Subhanahu wa ta'ala menyucikan gurunya, "'allamahu syadidul quwa." Hadirin yang mulia, ini adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang manusia yang begitu istimewa. Seorang manusia yang begitu mulia. Sehingga saking hebatnya, saking mulianya, beradab kepada beliau pun Allah Subhanahu wa ta'ala langsung mengajarkan di dalam Qur'annya. La tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi. Umat ini diajari oleh Allah untuk beradab kepadanya.
Mengangkat suara, melebihkan suara di atas baginda Nabi adalah suatu tindakan yang mengakibatkan celaka yang selama-lamanya. Hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, seorang nabi yang begitu dicintai oleh Allah Ta'ala, seorang nabi yang Allah tidak pernah memanggilnya dengan namanya. Allah Subhanahu wa ta'ala memanggil Nabi Adam, ya Adam. Allah Subhanahu wa ta'ala memanggil Nabi Nuh, ya Nuh. Allah Subhanahu wa ta'ala memanggil Nabi Musa, ya Musa. Tetapi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil dengan titelnya, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul. Inilah kemuliaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang mulia, di dalam majelis yang mulia ini kita sedang membangun sebuah cinta. Cinta kepada seseorang yang siapapun mengenalnya, dia akan tergila-gila dengannya. Sebagaimana yang terjadi kepada sahabat radhiyallahu anhu. Suatu ketika ada seorang sahabat namanya Sayyidina Suhaib radhiyallahu anhu. Seorang pemuda yang kaya raya. Seorang pemuda yang berasal dari Romawi negerinya. Tampan, kaya, tetapi hatinya lebih cinta kepada baginda Nabi daripada kekayaannya. Beliau tinggalkan semua kekayaannya, beliau tinggalkan semua bisnisnya demi berhijrah menyusul baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika beliau mau berangkat, orang-orang Quraisy bertanya kepadanya, "Hei Suhaib, ila aina anta ya ibn Rumiyah? Mau kemana kamu?" "Saya mau menyusul kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." "Wahai Suhaib," kata orang-orang kafir, "dulu kamu datang ke sini dalam keadaan sa'alukan mamlukan fakhira. Ente datang ke sini miskin, enggak punya apa-apa. Bisnis di Mekah, sekarang kaya, sekarang mau pergi dari Mekah. Wallahi dzalika la yakun." Itu tidak mungkin terjadi. Ente enggak akan bisa keluar dari sini tanpa menyerahkan harta. Hadirin yang mulia, Sayyidina Suhaib radhiyallahu anhu, beliau mengatakan, andai kata aku mampu memberikan kepadamu lebih dari apa yang aku miliki, akan kuserahkan semua demi untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Sayyidina Suhaib radhiyallahu anhu, beliau berjalan. Ketika beliau sampai di pinggiran kota Madinah, tiba-tiba Sayyidina Umar radhiyallahu anhu lari menghampirinya. "Hai Suhaib, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menunggumu." Maka Suhaib langsung bergetar hatinya. Rasulullah yang tad'uni, Rasulullah menungguku. Siapa aku? Siapa aku sehingga beliau menungguku? Hadirin yang mulia, ketika Sayyidina Suhaib radhiyallahu anhu datang di hadapan Nabi, qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahta qadamai. Beliau berdiri. Maka Suhaib semakin bergetar hatinya, semakin malu wajahnya. "Ya Rasulullah, siapa aku ya Rasulullah, sehingga kau rela berdiri untukku? Bukankah aku adalah buah dari kerja kerasku? Bukankah aku adalah hasil dari tangisan malammu? Bukankah aku adalah hasil dari rengeanmu agar menurunkan hidayah kepada seluruh umat ini ya Rasulullah?" Nah, iya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau berdiri kepada Suhaib. "Li'anna Suhaiban jaa'a bi'ainaihi, jaa'a biqalbihi, jaa'a bijasadihi." Karena beliau datang kepada baginda Nabi bukan hanya membawa jasadnya, tetapi membawa matanya, membawa hatinya, membawa cintanya. Dia tinggalkan seluruh dunia beserta isinya demi cinta kepada nabinya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau memeluknya dengan erat. "Rabihal bai' ya Suhaib, rabihal bai' ya Suhaib."
Wamal bay'u ya Rasulullah. Perdagangan apa yang membuat aku beruntung? Allah menurunkan firman-Nya mengenaimu, wa minan nasi may yashri nafsahu ibtigha'a maradatillah. Ayat itu diturunkan karena perbuatanmu meninggalkan hartamu demi untuk agama. Hadirin yang mulia, begitulah cinta para sahabat. Cinta yang pernah dialami oleh Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu. Seorang manusia yang begitu cinta kepada Nabi. Setiap hari ketika beliau mau azan, sowan kepada Nabi. Ketika waktu sholat telah datang, beliau sampaikan kepada baginda Nabi. Hari-hari beliau kerjakan seperti itu. Hari ganti hari, bulan ganti bulan, tahun ganti tahun. Sayyidina Bilal tidak ingin berpisah dengan Nabi selama-lamanya. Tetapi sudah menjadi keputusan Allah. Tidak ada manusia yang selalu ada di dunia. Datanglah waktu kepada Sayyidina Bilal, datang waktu kepada Rasulullah SAW untuk sowan kepada Allah. Setelah baginda Nabi sowan kepada Allah, Sayyidina Bilal mengatakan kepada Sayyidina Abu Bakar sambil meneteskan air mata, "Wahai Abu Bakar, inni la u'adzinu li ahadin ba'da Rasulillah." Aku sekarang sudah tak mampu lagi untuk azan. Dulu setiap hari sebelum aku naik di atas, aku datang kepada Nabi. Tetapi sekarang yang kulihat hanya kubur. Yang kulihat hanyalah tumpuan tanah. Tidak kuat hatiku untuk azan. Izinkan aku untuk berhijrah ke Syam. Aku ingin berjuang di sana. Hadirin yang mulia, Sayyidina Umar ingin menahannya, tidak mampu. Sayyidina Abu Bakar ingin menahannya, tidak mampu. Pergilah Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu. Setelah beliau berjuang di sana, tiba-tiba suatu malam datanglah kekasihnya, datanglah idolanya, datanglah seorang manusia yang selalu datang di dalam hatinya. Itulah Rasulullah SAW. Maka baginda Nabi mengatakan kepada Sayyidina Bilal, "Ma hadhil jafwah ya Bilal?" Kekerasan apa yang ada dalam hati? "Awa'ana laka an tazurana hai Bilal?" Kamu ini kok lama sekali di Syam? Apa belum waktunya kau ziarah kepada? Hadirin yang mulia, baginda Nabi Muhammad SAW kangen dengan Sayyidina Bilal karena beliau tidak bersegera berziarah ke sana. Kira-kira nanti kangen apa enggak dengan kita? Karena kita belum cepat pergi ke sana dengan mulia. Hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, bangun tidur beliau langsung melangkah menuju ke Madinah. Sampai di sana beliau datang ke pusara baginda Nabi menangis sejadi-jadinya. Tiba-tiba dua cucunya Rasulullah SAW datang kepadanya. Cucunya seorang yang beliau cintai, mengatakan kepada Bilal, "Hai Bilal, hai Bilal, aku memohon hai Bilal, tolonglah kau azan di sini sekali saja. Tolonglah azan di sini sekali saja agar kami teringat kembali dengan kenangan dengan kekasih kami Rasulullah SAW." Maka Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu, beliau pun naik di tempat yang dulu setiap hari beliau berdiri di situ. Beliau mengatakan, "Allahu Akbar, irtajjatil Madinah." Madinah langsung gempar, hadirin yang mulia. Bergoncang mendengar azannya Bilal. Orang-orang keluar dari rumahnya, wanita-wanita keluar dari persembunyiannya. Mereka menangis sejadi-jadinya. Teringat panggilan azan di saat baginda Nabi Muhammad SAW masih berada di tengah-tengah. Ketika beliau mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, tambah goncang Madinah, tambah menjerit orang-orang menangis. Maka dikatakan pada hari itu tidak pernah ada tangisan yang lebih sedih setelah wafatnya Rasulullah SAW
melebihi tangisan pada hari itu. Ketika beliau mau mengatakan asyhadu anna Muhammad, tercekik lehernya, tercekik dengan cinta. Cinta yang membara menjadikan beliau tak mampu mengeluarkan suara. Hadirin yang mulia, hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah cintanya para sahabat radhiyallahu anhu. Cinta yang pernah juga dialami oleh seorang sahabat, Sayyidina Sa'ad bin Rabi'ah. Beliau seorang pejuang. Beliau perang di perang Uhud sampai mengalami 70 sabetan pedang. Ketika beliau detik-detik kewafatannya, tiba-tiba ada seorang sahabat menghampirinya, wahai Sa'ad, saya diperintahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk mencarimu dan melihat keadaanmu. Hadirin yang mulia, darah sudah mengucur di mana-mana, luka sudah merobek kulitnya, nyawa sudah hampir keluar dari jasadnya. Tetapi hadirin yang mulia, nama baginda Nabi ketika disebut menjadikan nafas menjadi segar kembali. Dia mengatakan, akrib ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam assalam, sampaikan salamku kepada Nabi. Kullahu inni la ajidu rihal jannah, katakan kepada Nabi, hari ini aku telah menemukan wanginya surga. Kulli qaumi minal ansar, katakanlah kepada orang-orang Ansar kaumku, la ayukhlasa ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa minkum syatrun yutaf. Sampaikan kepada kaumku, tidak akan ada alasan bagi mereka, tidak akan ada udzur bagi mereka di sisi Allah pada hari kiamat ketika mereka membiarkan baginda Nabi Muhammad SAW menderita, sedangkan di kalangan orang Ansor masih ada mata yang mau berkedip. Hadirin yang mulia, inilah cintanya para sahabat. Cinta kepada seorang Nabi yang begitu mulia, seorang Nabi yang kesempurnaannya, kehebatannya dibahas sampai kapanpun tak akan ada habisnya. Sehingga seorang penyair, dia menutup ceritanya, menutup pujiannya kepada baginda Nabi, balaghal ula bikamalihi, kashafad duja bijamalihi, hasnat jami'u khisalihi, sallu alaihi wa alihi. Balaghal ula bikamalihi, beliau telah mencapai derajat yang tertinggi, keluhuran yang tertinggi dengan kesempurnaannya, kegelapan telah hilang dengan ketampanannya. Hasunat jami'u khisalihi, mulai ujung rambutnya sampai ujung kukunya tidak ada kurangnya, semua sempurna. Sallu alaihi wa alihi, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Maka bagaimana kita bangun cinta ini? Insyaallah jemaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.